Y por bisa cu tin diferente dialogo e dianan aki, no solamente cu SMAC, cu kende tin dialogo caba, di kico tambe tin intencion pa 2022, pero tambe di parti di gobierno di Aruba, cu ta un di stakeholders di mas importante pa Aruba Tourism Authority tambe. Mester subraya hecho cu nos ta maneha fondo publico, en berdad tambe di turismo, pero cu un manera prudente. For di inicio di ATA sui generis na aña 2011, nos ta haciendo entrega di un presupuesto anual, nos ta haya aprobacion of comentario pa esaki, ta ahusta si tin mester, y restante di placa cu no ta wordo usa, kisas, conforme nos presupuesto, pasobra no tin motibo pa haci esaki, of placa cu kisas ta drenta adicional, kisas pasobra cu situacion a bay miho den un aña, esey ta bay back pa caha di gobierno. Esey ta e modelo di operacion di ATA. Conforme tendencia na mundial y conforme necesidad tambe di nos bishitantenan, no solamente for di aña 2011 caba en adelante, ATA a bin ta priorisa den su presupuesto e celebracion mas grandi cultural di Aruba, cu ta Carnaval, pero tambe nos a bin ta duna mas atencion na cultura na Aruba tambe. Pasobra esaki ta un aspecto importante strategico pa Aruba su turismo. Pero manera m'a indica caba, for di aña 2011 a bin ta duna aporte na SAC y djey esaki a converti su mes den un aporte na SMAC. Fondonan cu ta wordo aloca y presupuesta y cu ta carga como tal e tambe aprobacion di gobierno di Aruba, despues cu Parlamento di Aruba tambe, por cierto, ta mira presupuesto di ATA, ta haci preguntanan, semper tabatin sosten di tur banda pa duna aporte pa Carnaval. Y e fondonan ta wordo usa pa diferente di eventonan cu e organisacion madre di Carnaval ta maneha. Entre otro, por pensa aki riba paradanan, pero tambe, por ehempel, Festival di Tumba, etc., etc. Pues e tin su prioridad den maneho di ATA y tin prioridad bou di capa mas amplio di importancia di cultura pa cu nos turismo y mantencion di spirito cultural y mantene nos cultura bibo. Y Carnaval ta un ehempel critico di esaki.